Ble ti'n dod o? Ni weddol beth mae'n siarad am. Dyma'r nodiadau darllenodd e drwy. Beth mae'r llyfr yn sôn am? Os ydy, ble wyt ti'n dod o'n anghywir, beth sydd angen i ni wneud i'r frawddeg? Sy'n symud yr arddodiad. Mae angen symud yr arddodiad. Ble wyt ti'n dod o? Beth ydy'r ateb cywir? O ble rwy ti'n dod? O ble wyt ti'n dod? Reit, ni wyddom beth mae'n siarad am. Ni wyddom beth mae'n siarad am. Felly, dyn ni'n gallu gorffen y frawddeg gyda'r arddodiad. Ni wyddom beth mae'n siarad am. Felly, beth angen i ni wneud? Ni wyddom am beth mae'n siarad. Reit, okay. Ni wyddom am beth mae'n siarad. Dyma'r nodiadau a darllenodd e drwy. Beth dyn ni am wneud fan hyn? Nawr, allwch chi ddim a gorffen brawddeg gyda'r arddodiad yn Gymraeg. Oni bai bod yr arddodiad wedi redeg, yn ffurf rediadol. Felly, mae rhaid ni feddwl, am beth mae'r... Trwyddo. Beth mae'n darllen? Mae'n darllen drwy nodiadau. Felly... Trwyddi. Rhaid e. Nodiadau. Pa fath o air, pa fath o enw ydy nodiadau? Lluosog. Lluosog, gret. Felly, di chi eisiau ffurf... Drwyddynt. Drwyddynt, gret, gwych, da iawn. Yr un ola te, beth mae'r llyfr yn sôn am? Beth mae'r llyfr yn sôn am? Cwestiwn sydd gyda ni fan hyn. Symud yr arddodiad i ble? Dechrau. I ddechrau. Cwestiwn felly. Beth mae'r llyfr yn sôn? Sôn. Reit, dewch chi weld te? Reit. Felly, gewch chi gael o ble mae'n dod, ni wyddom am beth y mae'n siarad. Dyma nodiadau llennodd e drwyddyn nhw neu defnyddiodd dau y ffurfiol drwyddynt. Am beth mae'r llyfr yn sôn. Iawn, felly cofiwch, allwch chi ddim gorffen brawddeg ag arddodiad, ond mae modd gorffen brawddeg ag arddodiad yn ei ffurf rediadol. Byddaf yn siarad amdano'r llyfr gyda chi heddiw. Mae'n wall tafodieithol sy'n cael ei ddefnyddio ar lafar yn sicr. Beth sydd o'i le? Amdano'r llyfr gyda chi heddiw. Iawn, oes syniad gyda ti pam? Sy'n eisiau rhedeg am y llyfr, efe? Felly, byddaf yn siarad amdano'r llyfr gyda chi heddiw. Nid oes angen defnyddio'r ffurf rediadol wrth ddefnyddio'r enw. Wrth ti ddefnyddio'r enw llyfr, dwi ddim yn defnyddio'r ffurf rediadol. Felly... Byddaf yn siarad am y llyfr. Gret, byddaf yn siarad am y llyfr gyda chi heddiw. Da iawn, wrth i chi ddefnyddio'r enw, peidiwch a defnyddio'r ffurf rediadol. Byddaf yn siarad am y llyfr gyda chi heddiw. Ond gellir defnyddio amdano wrth gwrs, wrth gyfeirio at y llyfr. Os ydych chi ddim am enwi'r llyfr, felly byddaf yn siarad amdano gyda chi heddiw. Felly dyn ni'n cyfeirio at y llyfr. Chi'n goffa gwybod wedyn, os dwi'n gyfrwedd neu benwedd yn chi, so mae werth ysgoi hwnna. Yn union, mae rhaid i chi wybod, dyn ni'n sôn am lyfr fan hyn, yndyn ni? Felly mae rhaid gwybod beth ydy cenedl yr enw. Iawn, stori. Os dwi eisiau cyfeirio at stori... Benwedd. Benwedd, felly, byddaf yn siarad amdano, ond byddaf yn siarad... Amdani gyda chi heddiw. Iawn? Beth am y disgyblion? Disgyblion yn ysgol, I'll talk about them with you. Amdanynt. Amdanynt. Beth am y disgybl? Dani neu dano. Right. Na, mae disgybl yn benwedd yn fe. Clywch chi? Y disgybl. Amdano. Y disgybl. Gwrwaith felly, dwi ddim wedi treiglo ar ôl y fanod dwi. Y disgybl. Byddaf yn siarad amdano gyda chi. Ond, ti'n iawn, os ti eisiau allu di ddefnyddio byddaf yn siarad amdani, achos allwch chi fod yn cyfeirio at ferch yn gallu di. Ond, wrth gwrs, os ydy'r disgybl yn ferch, byddaf yn siarad amdani hi. About her.